Ya mohon maaf Bupati Nasiam atau Duban pengguna jalan. Ada yang minta maaf lari blok kena bila berjalanan. Bisa masyarakat Simalungun sedang menuntut pemerintah provinsi agar segera mungkin memperbaiki jalan. Jalan provinsi Saribu Dolok, Pematang Siantar yang begitu rusak parah. Begitu rusak parah. Kita masih ada masyarakat Simalungun. Kita jangan mau dianaktirikan pemerintah provinsi. Kita tetap dari yang lain. Turun sini.